Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Video kita kali ini ya melo e rirampe iyanaritu tentang mattolak bala. Ada satu kebiasaan atau bisa dikatakan tradisi dari masyarakat Bugis yang biasanya melakukan yang namanya mattolak bala. Nah, pada saat mattolak bala ini, yang biasa kita lihat, ada praktek-praktek yang bisa dikatakan membawa kelapa, membawa kelapa yang ada tunasnya, kaluku iyaro tuoe. Tuoni iyaro kalukue, ataukah biasa juga ada kelapa yang diruncingkan. Kemudian biasa juga pakai benang, dicincin, digelang, dianting, dijadikan kalung sebagai niat untuk mattolak bala. Akan tetapi yang kita ingin bahas di sini mengenai kelapa. Kelapa biasanya mafalladde yengkalinga iyaro narekko melo mattolak bala tau e, kaluku nala. Biasa kaluku natiwi jokka masigi e, nainappa ibaca, ibacangengngi iyaro kaluku e sebelum battau e ko Jumae sebagai mattolak bala. Nah, kira-kira apa alasan kenapa yang dijadikan sebagai simbol mattolak bala itu adalah kelapa? Nasaba iyaro kalukue nala sennu-sennurengngi tomatoatta riyolo. Makkeda iyaro kalukue, narekko mitaki kaluku umpamana tuoi, matanrei, semakin makencang angingnge, naikia tahang. Nappa di dalam kelapa ini semua unsur dari akar, dari batang, dari pelepah, buah, daun muda, daun tua, kelapa muda, kelapa tua itu semuanya bisa digunakan. Semuanya bermanfaat dalam kehidupan manusia. Jadi nala sennu-sennurengngi tomatoatta makkeda iyaro kalukue sarekkuammengngi weddingngi makkeguna maneng, weddingngi, nala sennu-sennurengngi nasaba iyaro kalukue makkeguna maneng dalam kehidupatta idi rupa tauwe. Nappani magi nalai kaluku, kaluku pucu'ni umpamana, nasaba iyatu kalukue tegi-tegi monro yappiang, tana feca, tana tedde, tuo tu, tette'i tuo. Makkutoniro nala sennu-sennurengngi makkeda tegi-tegi ka monro, insya Allah weddingngi makessing akkatuo-tuongekku. Akan tetapi kunci dari mattolak bala ini adalah sedekah. Iyaro kuncinna, passidekka. Mala kaluku, natiwi lao ri masigi e, naleni fu imang, naleni fabbacae. Assidekkami sebenarna. Kalau kata kuncinya dari mattolak bala menggunakan yang namanya kelapa. Nappani makkukkue maega to tau melo mattolak bala massidekkami. Langsung dui, nasaba magi kata kunci memang yang sebenarnya mattolak bala iyatu, iyanaritu yaitu sedekah, yaitu sedekah. Itulah kata kunci sebenarnya mattolak bala. Akan tetapi, narekko iritai, biasa ladde'ki tu mita, apalagi to Sengkangnge, narekko laloki ki bundarangnge Jalan Veteran, tugue, ada tugu di situ, engka tugu pro pertigaan bundaran Jalan Veteran, Jalan Pahlawan, Jalan Jawa, Jalan Kalimantan, engka tu maderri tau palenne kaluku koro. Biasa tau kaddaro, nappa engka berre, engka di duina, di pete-pete'na. Enaro biasa juga dilihat seperti itu. Itu semua tujuannya hanyalah mattolak bala, untuk tolak i sininna bala atau musibah yang akan menimpanya. Akan tetapi perlu kita garis bawahi bahwa kunci dari tolak bala itu adalah sedekah. Jadi oke, sappoku, kalau ada tambahan silahkan ditambah di bawahnya tentang apa tujuan-tujuan dan filosofi-filosofi mattolak bala ini yang sering sekali kita dengar di suku Bugis ataupun mungkin di suku-suku lainnya ada juga, akan tetapi mungkin beda dari pembahasan, beda bahasa, beda istilah. Oke, salama' kina to pada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.